mi amor! Mi ¡Feliz vida. Aniversario! ¡Ah! ¡Feliz aniversario, mi amor! ¡Tengo una sorpresa! ¡Tarán! ¡Asu! ¡Pero cuánta alegría, mi amor! Hace tiempo que no te sentía así. Solamente estaba deseando que por un instante, al menos hoy, todo esto se olvidara. Mi amor, creo que ya hablamos de eso, ¿no? Ya te dije, tienes que estar tranquila, eso ya se va a resolver. Lo que más me enoja de ti es que siempre estás minimizando mis sentimientos. Oye, ¿se puede saber qué estás diciendo? Yo siempre estoy ahí para ti, a diferencia de tus padres. ¡Wow! ¡Eres todo un héroe! Pero la verdad es que ni tú ni ellos se darían cuenta si yo desaparezco. ¿Se puede saber qué es lo que te pasa? No sé, últimamente te siento demasiado extraña. Te siento como... ¿Rebeca? Rebeca, mi amor. Rebeca. Rebeca, ¿me escuchas? ¡Rebeca! ¡Ey! ¡Rebeca! ¿Me puedes explicar qué es lo que te estás metiendo? ¿Qué te pasa? ¿De qué estás hablando? ¿Puedes decírmelo de una maldita vez? Bueno, Nicole, me dio las metan. Pero no es nada grave, lo tengo todo bajo control. Ah, no es nada grave. ¿En serio no es nada grave? ¿No te das cuenta en lo que te estás convirtiendo? ¡Te desconozco! ¿Tú no te das cuenta de que esto es lo que me está haciendo feliz? ¡Así que cállate! Yo no pienso seguirte en esto, Rebeca. No es justo. Tú eres demasiado egoísta. Yo lo siento mucho. Yo ya no quiero estar contigo. Terminamos. ¿Qué? No, no, no me digas eso. Tú no puedes, no puedes dejarme a mí, por favor, yo. No, no puedes dejarme. No puedes dejarme porque yo ya estoy harta. Ey, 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 Rebeca, cálmate, cálmate, deja eso ahí. Rebeca, escúchame. Escúchame, voy para tu casa ahora mismo. Escúchame, voy para tu casa. No hagas ninguna locura, por favor.